Jotono no sari kaham. Tini Facebook Live o chini Tiprasa MLA, MDC, EM, montri, birodhi dol neta tongnai, tei joto Tiprasani adongrokno phaidi, Tiprasani bagwi waisa thansa khe choba khai nailaimano hinwi koboknani bagwi Facebook Live o kisa phaijakmani. Election ni jorao election rajnitik walai laiano, hamya salaiano. Phiyaba tabuk to election ni jora ya. Tabuk bortomano jara 21 jona poder por dal bidal, chini Tipra Motha, chini CPM, chini BJP, chini IPFT ni 21 jona Tiprasa MLA montri tongnai rok, birodhi dol neta tongnai rok, 30 jona poder por dal bidal party ni MDC tongnai rok, tei kubuni adong tongnai rok, chwng joto pal khe tabuk khorang tisanani jora. Tangwi himale chwng jotono ang si kaham, ang si dophani bai khainai hinwi chwng joto netarokno chwng gose laijak. Joto political party ni bisingtwino chwng gose laio, bui hamya ang simi si kaham hinwi. Phiyaba tabuk takhuk tei bukhukrok tabuk kaham hamya salaina jora ya. Tini kubuni dopharok jatigoto issue o hwnkhe borok party putu naiya, joto thansa buthup wngwi thang. Tini kendro sorkar chwng Tiprasarno phiyokna hinwi choba khailai phaimani tabuk niya. Phiyaba chwng alada rajyo ma sanphika ulo. O alada rajyo sanmani yagulono lukurok poder por babe chwngno chubakha, somorthon khaikha. Kintu chwng lukurok bai chongwi rwjakma pore, pot mama pore chwng lukurni bagwi tam khaikha, tam khai mankha. 2018 o lukurok chwngno alada rajyo hamjak hinwino chwngno vote rwkha. Phiyaba jokhon kendro sorkar chwngno dabi rwnai hinwi gosewi riyangmani pore hwnkha khe chwng achukthai manwi siring wng thangkha. Abo haino hai Bubagrani netritwe chwng joto thansa wngwi nai chwng luku adong chonglai phiyokha. 21 wngthung, 23 wngthung. Jodi no chwng ADC bai satisfied ya, chini socially, economically, culturally, traditionally, chwng tabuk development ni kok sawi bo chwng development khai maya. Omo jodi kubui baithang nungwi tongkha khe, ar baithango to nugwi tongo. Chwng jodi discrimination khaijagwi tongkha khe, chwng achukthai manmani yagulo chwng teibo responsible wngna nang, chwng teibo choba kotor khaina nang. Achukthaino use khainai. Tabuk 2014 Lok Sabha ni swkang Kendro Sorkar, soyong Ministry of Home Affairs, bo sak baithang saklaikha, Tripartite Accord bo sign khaikha. Omoni swkang IPFT bai bo khaijak. Omoni swkang ATTF bai bo accord khaijak. TNV accord khaimani bo fulfill wngya. Hingke tabuk omo hai khe accord khaimani yagulo chwng kham dongkhla tam tam lai khatung lai phano bastobayan wngya mang wngwi thango. Hingke tabuk o bastobayan wngya 6 mas ni bisingo chwngno khlai rwnai hwnmani kendro sorkar tak 18 mas lai 20 mas wng tongkha hinmani bisingtwi. Hingke tabuk kaham khe bisingo cherwi naikha khe chini hasteni kubuni dopharok thansa khainai Delhi o thangwi kebeng lai chini jekunu demand no. Omo wngkha kubui kok. Kintu chwng khe chair, pod, post no hamjagwi bukhuk bai dophani kok sao, pod nana bagwi. Dophano ang se hamjak kugo, bui hamjakya hinwi chirik chirigwi nai khoroksa bo hamya, ang se original hinwi nai bo duplicate hinwi chwng khoroksa bai khoroksa yasi sulai tong Tiprasa bai Tiprasa. Phiya ba je nangmani jaga, je jaga kok sainani jaga hwnkhe chwng kok se sarakya, aswk thai keplena kirijagwi. Hwnkhe lukurok chwngno vote rwui pass khaimani, lukurok chwngno support khaimani tamo lab lukurokni? Na development, na chubachu, na chini dophani thinangni future ni bagwi chwng kok saimaya. Tam lab, tamni bagwi chwngno vote rwnai bui? Tamni bagwi chwngno neta chongnai? Omoni bagwino ang bwkha chorwi maliya wngwino agi IPFT khaiphuru bo mohai kheno movement khainai sara Tripura rajyo kami kami gurok kha. Haiphano baksa neta rok aphuru chajakya no kha dumjago, ano norlaio. Ang yakarwi rwkha, khailai sidi hinwi ulo khailai maliya. Tabuk bubagrani chubachu bai bo kebengya wngma bai tini oro tini choba khaina sujuk mankha. Ang choba khai tong. Thik ase, ang sinjongwi mano. Kintu tam khainai ba? Mwsa mayung mothona kotor kotor tongwi si borok choba khaiya hwnkha khe ang sinjok phano to choba ma khainai. Mwsa mayung kotor kotor tongnai rok bo choba khailiya, sinjo choba khaina no chajakliya hwnkhe bahai khe wnglainai. Ang sinjo to choba khaina muchungya. Kintu ang sinjo bai tongwi se ma nongkhoro. Tabuk ang Agulini simi Delhi jora himwi phaimani o kwbangma bwkhao birman dukho twinai dophani phiyokjaknani imangno nugwi nai himwi phaima jaga ang nukha. Chini hatai kotoro lukurok takbo 75 bosorni yagulo lukurok twi ma nungya. Party ne thango phaio, neta swlaijago, neta kaham thango phaio. Kintu paharni somosya, hathaini somosya, hachukni somosya somadhan wngya, twi ma nungya. Longtrai, Bormura, Sakangtang, Samono hatai kwplwngni Tiprasa siklarok Bangalore, Guwahati, Shillong truck driver haiya khe buini aro seleng ma khatogwi tongo. Jotoni yokna muchungjago. Yokna muchungjagwi nang nukwi mankha je hathaio chwng netarok twi khanwi maya kho tak porjonto kaham khe a hathaini borokrok ano twi dophani bagwi choba khaina thang hwnwi ang sinjono porjonto, ang ai sinjono porjonto twi khanwi roho mineral water twi. Chabaya nungbai khano borok chuba horo. Din hajira 500 taka borok ajainani sep kwrwi. O siklarok Shillong, Bangalore, Guwahati samung tang tongmani nogo je rohornai nije de chanai boni solao rang kwrwi. Truck driver khainai bwswk risk khainai gari chalogwi ma tongo, solao rang kwrwi, future kwrwi. Kwbagwi ano muktwi sokorwi ni kabwi rohor bai. O hachugo huk khai chanai rok thaisimo mompholano twi khanwi rohoro. Din hajira kisisa manmani mophol phalwi rang 200 phano mayano 500 ano rohoro. O borok rok bwkhwswk khe bwkha nangjagwi bwswk khe yokna muchungwi ano chuba khna. Ang hai sinjo tini nongkhar mano samswk khe chuba wngkha khe mwsa mayung mothona kotor kotor neta tongnai rok norok jodi nongkhar kha khe borok bwkha khulugwi jan phano rwnani tiyar tongo chini Tiprasa rok, chini hachugo tongnai lukurok. Chwng neta rok, lukuni vote bai chwng chongjaknai rok, aguli thangkha khe chini nono vote ri rohornai rokno norok agulio nijeni nogo pondo muthwi rohoya. Kwbangma neta nukha nogo muthwi pondo rohoya, kotor kotor kok sao. Nogo muthwi mai khopsa pono chari rohormaya. Kintu norok neta rok thangkha khe borok gari bhara bebosta khai rohoro. Nogo muthwi mangso tok, desi tok tongkhe tanwi chari rohoro. Dophani bagwi samung tangmani hamjagwi. Kintu aboni bodla chwng tamo rw borokno? Tamo rwi mankha chwng borokno? Na borokno chwng kichu development rwo? Na borokno chwng ajewi rwi mano, ajenani sep rwi mano, na chakri bakri chini jubokrokno chwng thik mote rwi mano, na boni bagwi chwng future ni bagwi chwng choba thik mote khai mano. Sudu matro chwng rajnitik galiyarok phona hamya, domna hamya, phona kana nai tongkha, phona mana nai tongkha, phonano khiklai di, phonano soton di, phonano tisa di, oro credit na di, oro khiklai lai di. Ang kaham, bo hamya. Omo simi se chwng khlai tongo. Amno karwi chwng tam khlai mankha chini Tiprasa ni bagwi bwkhao dukho nango. Aboni bagwino ang sinjo phano chukya phano tini Agulini simi Delhi jora tak himwi tong. Ani jaga jodi tabuk leader kotor kotor rok jodi himkha hwnkha khe thansa khainai je ang guarantee rwi sao, sapta kaisa khonya kendro sorkar rengwi bebosta ma khaikha mung. Kintu chwng kok simi kotor kotor sai mano, walai lai mano, hamya salai mano Tripura ni local media o, social media o, kintu chwng samungo chini zero. Choba khaitani chwng zero. Am bagwi nang tini ma kobogo. Phaidi. Agulini simi Delhi jora ang sinjo se himwi nai tini choba khai mano. Chini 21 jon MLA Tiprasa, CPM, BJP, Tipra Motha, IPFT, kok kotor kotor chwng salai mano. Phaidi Delhi o 9 tarik, 10 tarik o thansa khe waisa aswk de si Tiprasa ni bagwi. Thansa khe waisa aswk, waisa khorang tisa di. Kendro sorkar, Amit Shah ji, Narendra Modi ji chwngno je kok rwmani no fulfill khai di. Haiya khe chwng sorkar bongo khai rwnai salsa sahos khai phai sapai di. Party line ni phataro thangwi nai jati line no salsa kok sapai di. Jiten Chaudhary babu, Rampodo babu, Da Bikash song, 21 jona MLA montri, 30 jona MDC. Phai jodi tini thansa khe jodi uni ei 9-10 tarigo, 8-9 tarigo jodi oro phai ang choba khai phaikha hwnkhe, chwng jodi joto pal khe jodi khorang thansa wngwi jodi khorang tisakha hwnkhe, Telangana jodi manwi mano hwnkhe, Jharkhand jodi manwi mano hwnkhe, joto pal khe aroni bo kuno party party hinliya khe khorang tisalaimani yagulo chwng tangwi maya khanai. Chini joto neta rok, joto MLA rok jodi thansa khe khorang tisakha hwnkhe, joto kormochari rok ang bisas tongo, ang poito tongo, joto non cooperation movement khainani ready tongo. Tini ano sab chuba kha bo oro Delhi jora himwi phaimani. O hasugo twima nungya rok, o hasugo huk khai chanai rok, o truck driver rok, o bol phalwi chanai rok, o buini restaurant o samung khainai rok, o kormochari thwngjagwi tongnai rok, borok ano tini chubao, borok tiyar tongo. Neta rok je thansa khe choba khaikha hwnkhe tini khwnano borok jekunu situation no tackle khainai, neta rokno loge rwnani, chobao loge rwnani borok tiyar tongo. Phaidi, ang bai ang kobogo, tei waisa koboknai, norok jodi kisisa daka rwkha hwnkhe o jaga, kisisa dumkhak phaikha hwnkhe, kisisa phan rwkha hwnkhe tini Tiprasa rok kusung kusung ni bagwi yoksama manwi thangnai. Ar a yoksama manmani yagulo boni hamari, a hamari kuplung wngwi nai. Norok tini jeswk phano corruption khai rang ajedi, jeswk phano jatini against o samung tangwi rang ajedi, amo bahan khamani se aboni bahan juda wngnai, aboni borom juda wngnai. Ang hai sinjono sabo borom rwnai. Mwsa mayung, leader kotor kotor jodi bwskango phai choba khaikha khe ang hai sinjo no bui sini glak, norokno no sininai bui, norokno no loge rwktharnai. Phiyaba norokno se nongkharya, norok khasi khaiya, norok je khainaino porjonto se kebengo, je khainaino porjonto se ungklogo hamya salaio. Kebo kheba rajnitik phaidani karone media o phainai hamya sapaio, kebo kheba ungklok ungklok khogwinai titkari rai mwlwilaio. Mo hai khe bai khe dopha yoknai. Mo hai khe bubagra saichung bo choba khai dopha phiyok maya. Phiyaba norok jodi pal khe jodi o poja hilik no rujur khang khe poja hilik bo helengwi thango. Choba kotor bo choba kwlai wngwi thango. Captain Williamson Sangmani netritwe Meghalaya jokhon thansa wngwi choba khaikha, easily Meghalaya man thangkha. Laldenga no jotto pal pal loge rwlaikha, Mizoram ha manwi thangkha. Chwngbo jodi amtwi khe choba khaikha hwnkhe tangwi chwng maya tongnai. Aboni bagwi norokno please yathek romwi ang kobogwi khulumo. Ang tini Tipra Mothani flag balwi phaiya, India ni flag balwi se, Bharat ni Songbidan no rigwi se, Bharatiyo hisabe se ang tini choba khaio. Ang khoroksa Tiprasa wngwi se Tiprasa ni daitto no palon khaio ang sinjo. Phaidi, jotto mwsa mayung rokno ang kobogo. 9 tarigo, 10 tarigo, phaidi palkhe choba khailainai. Party no ta naisikdi swkang, jati no naisigwi choba khailainai. Jati no naisigwi choba khaikhe jati rok yapha pherwi no norokno lamsoknai. Yapha pherwi no norokno hamjaknai. Yapha khulogwi no borok norokno chubanai. Abo ang nukha, o je ang choba khaimani bisingtwi. Kwbwi kwthar bai choba khaikha hwnkhe lukurok loge rwo. Phiyaba norok loge riya hwnkha khe chini thinang, chini future, chini bwsa bwtwirokni future mwnago komolwi kwmawi thangsinai. Phiyaba ang amtwi wngna rwglak. Norok loge rwkha hwnkha khe to kaham. Phiyaba norok loge riya hwnkhe ang sinjo phano ang sinjo wngwi mano. Phiyaba ang choba khaiyawi no thwiglak, choba khaino nangkha khe thwinai. Kogo tongo, "The theory of survival is the struggle for existence." জীবনে বাঁচার সূত্র হলো জীবনের জন্য সংগ্রাম। বাঁচার জন্য আমি সংগ্রাম করে যাব। Kwthang tongna bagwi choba khai thanai. Ani jati dophano mwthang narwkna bagwi choba khai thanai kwthang tongsak. Shokti kom wngwi mano. Kintu ani monobol, ani bwkhani je phan, ani je ichha shokti abo kono kromei kom wngwi maya. Norok phaikha hwnkhe kaham, phaidi ang norokno yathek romwi khulumwi no kobogo, phaidi palkhe khorang tisalainai. Ar phailiya hwnkhe ba choba kutuk ang ma khaisinai, choba kutuk khainani bo tiyar tongo. Lukurok bai tamkhe ang malai phinai teisa. Tabuk jodi norok phaiya, norok dagariya hwnkhe, norok jodi logoriya hwnkhe, lukurok bai pal miliwi nai teibo kwrak kutuk choba khailainai. Thwi khe thwi kosok thung, jail khe jail ma hap thung. Borok mwnwi salsa haino ma komornai. Jeswk phano nwng montri, minister, MLA, MDC, EM, CM, opposition leader, boro neta, chairman wngwi tongdi, jotono salsa ma thwinai. Jeswk phano VIPs wngwi tongdi, jotono salsa ha yakarwi ma thangnai. Ang ma yakarnai. Kintu yakarna swkang emon ekta samung khai kwlangnai. Success wngwi bo Mahatma Gandhi hinjaknai jat, success wngwi bo Netaji Subhash Chandra Bose, Bhagat Singh, Rajguru Sukhdev, Rani Lakshmi Bai, Tatia Topi hai muito narwkjaknai jat. Kintu bokhorok konglak, kubuni dophani yathek tolao ang bokhorok kongwi nai, Tiprasani bokhorogo som phulwi ang chaglak, nangkha khe sor bokhorok rarwna ready tongo, totra rai khibinai, totra rajaknai, phiyaba totra kono din konglak buini dophani yathek tolao. Chini hao chini sason, chini hao chini odhikar swnamnani bagwi ang sinjo phano choba khlaina thangwi thwiya tongsak jora twi. Norok loge rwkha hwnkha khe kaham kok, norok loge riya hwnkha khe public jonotano twinai loge. Ang teisa jehetu public rok chubakha, hachugo tongnai rok ano chubai rohorkha, twi khopsa khankha. Rang 500, 1000, 2000 khe chubalaikha, truck driver rok chubakha, kormochari chubakha, bwrwi rok chubakha. Ang bwrwi rokno ma swngnai, ang kormochari rokno ma swngnai, ang parani borokno ma swngnai, ang hachugo tongnai rokno ma swngnai, bwskango tamo khlainai. Je chubanai, je loge rwnai, je yokna muchungnai rokno ma swngnai, chwng tamo khailainai pal khe. Phiyaba kechen gosegla. Thwi thangnai phiyaba kechen gosegla. Dorkar nangkhe jatini bagwi Hitler phano hinjak thung, Laden phano hinjak thung. Phiyaba ang ani jatini bagwi, jatino phiyokna bagwi kaham hinjagwi maya khe hamya hinjagwi phano ma thwinai. Tobo jatini bagwi choba khainai. Buini thani villain wngwi mano. Phiyaba ani future Tiprasa chikon chikon ni bagwi bui bai villain hinjagwi phano choba ma khainai. Chwng Tiprasa bai Tiprasa sabono chwng challenge rwlai? Sabo bai challenge rw? Chwng Tiprasa bai Tiprasa challenge rwlai kuno lab kwrwi. Challenge rwnai khe kubuni dopha bai challenge rwdi, je dopha chwngno phai swklwgwi tongphai. Challenge rwnai khe kendro sorkar je chwngno kok rwrwui nai, kok narwkya borok bai challenge rwdi. Chwng Tiprasa bai Tiprasa challenge rwi tamo mannai? Tiprasarokni bokhorogo som phulwi nai, salsa salnwi neta hinjagwi tamo mannai? Ar Tiprasarok norno loge rwi nai tamo lab mannai? Ang hai David Murasing thwi thanai, komorwi thangnai, borok muniso salsa jotono komor. Nwng hai ang hai neta komorwi thangnai, phiya bani kok hwnna khe neta komorwi thangthwng, party komorwi thangthwng, jati kwthang tongna nangnai, Tiprasa kwthang tongna nangnai, Tiprasano mwthangwi narwkna nangnai. Nation first. Tiprasa puila, Tiprasa se puila, chini dopha se kwthang tongna nangnai, chini dopha se mwthangjakna nangnai. Netaji Subhash Chandra Bose kwmai thangkha, Bhagat Singh kwmai thangkha, Rajguru Sukhdev kwmai thangkha, Rani Lakshmi Bai kwmai thangkha, Tatya Tope kwmai thangkha. Mahatma Gandhi ni molo thangwi se Bharat swadhin mansu. Kintu Bharat to kwmaiya, Bharat to kwthang ma tongnai. Thik mohai chini Tiprasa bo kwthang tongna nangnai. Ang hai neta kwmai thangthwng. Norok hai neta bo dorkar nangkhe busu wngwi bachakhe hogwi sap khai kwmai thangthwng, kunu khoti kwrwi, phiyaba jati kwthang tongna nangnai. Omo nani paithak kok. Ar jatino mwthang narwknani bagwi je kuno mullo, je kuno price rwnani ang David Murasing tiyar tongo ang sinjo. Norokno loge rwna bagwi kobogo. Hindi bai Bangla bai bo kobok phinai. Kokborok bai bujiya hwnkha khe 9-10 tarikho phaibaidi, thansa khe khorang tisa lainai. Ar norok joto phaiyawi jodi choba ma khainai hwnkha khe David Murasing tinini date o kok rwo, je kuno mullo, je kuno price rwnani ang tiyar tongo, je kuno situation o tackle tei face khainani ready tongo. Dorkar nangkhe totra rajak thangthwng, dorkar nangkha khe jail khe jail wngthwng, phiyaba Tiprasani bagwi, Tiprasani manthai maya jora twi choba khlai thangnai. Election ni pore dabi rwnai o theory bad rwdi. Puila Tiprasani solution khaidi, Tiprasa jati kwthang tongna nangnai, tarpore election nirbachon netagiri khailainani chinta khaidi. Lukurokbo buchikha, sijaka. Vote rw phano Tiprasa kuno mana bagwi vote riya. Tam mankha 75 bosor Tiprasa. Na ekta town, na ekta college university kaham, na kaisa kaham future, na kuno nijeni kok bai ma porinani kuno sujog subida, na kuno man sonman, na kuno rojgarni bebostha, kichu maya. 70-75 bosoro party swlaijakha, dol swlaijakha, sorkar swlaijakha, neta swlaijakha, kwtal kwtal neta achaikha, kwcham kwcham neta thwikha, rong bodolaijakha, phiyaba Tiprasani future tei kwpal birman swlaijakya kho. O kwpalno swlainani bagwi David Murasing je kuno mullo, je kuno situation o tackle khainai se. Hok gonotantrik, hok ogonotantrik. Tabuk to Mahatma Gandhini lamano follow khai tongo. Kintu chirojibon Mahatma Gandhini lamano follow khai thang manai kok yaisi. Nangkha hwnkhe kothin lama phano ma romnai. Kothin lama phano romnani tiyar tongo. Hambai. Tiprasa ayuk lokthwng, Bubagra ayuk lokthwng, chini 184 bosongni rajani bosong Tiprasa rok ayuk lokthwng, tei Tiprasa daktino phiyokjak si thung. Tei jotono pal khe thansa khe chini chobano chwng mwthangwi, chini chobano chwng thaklai khe khaiwi chini Tiprasa dophano, Tipra hano chwng phiyoknani bagwi chwng bwskang salo teibo yapri kwrak romnai. Hambai. Jai Hind.